18033, mahasiswa Poltekkes Kemenkes Palembang, Prodi Keperawatan Dokter. Baiklah, di sini saya akan menampilkan sebuah video dengan judul penerapan latihan batuk efektif dan room aktif dan pasif pada klien sudah operasi. Selamat menyaksikan. Selamat pagi Bu. Perkenalkan Bu, saya perawat Tessa. Di sini saya dinas pagi dari pukul 7 sampai dengan pukul 12 siang nanti. Sebelumnya nama ibu saya Bu. Pada malam ini sama ya identitas yang disebutkan dengan identitas yang ada di gelang Ibu. Bagaimana perasaan Ibu saat ini Bu? Tidurnya kurang nyenyak ya sih. Untuk pernapasan itu masih susah Bu. Ibu sudah bisa menggerakkan bagian tubuhnya? Belum. Baik, saya periksa terlebih dahulu ya Bu. Maaf ya Bu. Pernapasan ibu terdengar cepat ya Bu dan dangkal. Nanti akan kita lakukan ini batuk. Batuk ibu sudah pernah batuk? Belum. Ibu sudah mengeluarkan sekret Bu? Masih terasa sesak sekali? Baik, nanti kita akan melakukan tindakan batuk efektif dan menggerakkan bagian tubuh ibu ya Bu. Dimana tujuan batuk efektif itu untuk mengeluarkan sekret yang ada di tenggorokan ibu dan memelancarkan bagian tubuh ibu untuk mobilisasi ibu. Apakah ibu bersedia? Waktunya itu kurang lebih 10-15 menit Bu. Mohon kerjasamanya ya Bu. Sebelumnya saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya Bu. Untuk menggerakkan bagian tubuh ibu ya Bu. Ibu coba balik ke kiri Bu. Agak sedikit dibengkok. Nah ibu rajin-rajin seperti ini agar tidak terjadi bed rest total pada bagian tubuh ibu, agar bagian tubuh ibu tetap dengan keadaan semula. Selanjutnya ke sebelah kanan Bu. Selanjutnya saya bantu untuk ibu untuk duduk Bu. Kita akan gerakan bagian tangannya ya Bu agar sirkulasi darah ibu lancar. Sebelahnya Bu. Lakukan ini berulang-ulang ya Bu agar sirkulasi darah ibu tetap
lancar. Agar keadaan ibu cepat membaik. Nah, selanjutnya saya akan melakukan teknik mengajarkan ibu bentuk efektif ibu agar sekret yang ada di tubuh ibu bisa keluar dan tidak terjadi aspirasi pada ibu, agar pernapasan ibu juga cepat membaik, Bu. Apakah ibu bersedia? Nah, Bu. Ibu ikuti teknik yang saya ajarkan ya, Bu. Tangan ibu seperti ini, Bu. Tarik napasnya, hembuskan dalam hitungan kelima. 1, 2, 3, 4, 5. Sekali lagi ya, Bu. Tarik napasnya, Bu. Hembuskan 1, 2, 3, 4, 5. Sekali lagi ya, Bu. Empat napasnya. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian gatukan, Bu. Nanti ibu bisa lakukan ini berulang-ulang kali. Meskipun saya tinggalkan, nanti ibu lakukan biar pernapasan ibu cepat membaik ya, Bu. Selanjutnya ibu berbaring lagi, Bu. Bagaimana perasaan ibu setelah saya ajarkan teknik bentuk efektif dan menggerakkan bagian tubuh ibu tadi? Sudah agak nyaman ya, Bu? Nanti itu dilakukan berulang kali ya, Bu, agar sirkulasi darah ibu lancar dan pernapasan ibu kembali normal seperti biasanya. Karena memang sesudah operasi itu gejalanya memang seperti itu, Bu. Tapi nanti semua itu akan kembali normal jika ibu lakukan terus teknik yang telah saya ajarkan tadi. Saya akan kembali ke ruangan. Nanti jika ada yang ingin ibu tanyakan, ibu bisa memanggil saya, seluruh keluarganya, atau ranger tombol yang ada di sebelah kiri ibu ya, Bu. Terima kasih atas kerjasamanya. Saya izin ke ruangan ya, Bu.